Jumapili ngiya ya bene asontegerete ni manyete nga Nyasaye ukolendire buya okoleira maya onyetali chinguru kya Nyasaye gosoko bwa kwa Nyasaye asole konangali tukolia lero goli abachindo atasole nataka ngwaleganie mambengiya ntaracha kanda getosabe elinde nkolete ase lingana lya lero tosabango monene Nyasaye ito ase liete lya Yesu Kristo twakobakire twagotogiri twakoiro bonene watokonyire watolendira senjera ya bene nasabiro motegereri one asantegerete bande bale nyumba cyao bayikaransta bande bale paragweta monna sabiro bolindi bwo base bale kera tukugwa manganao tigachinguru cyao chikuna abantu bao nubuya bwabo baisane numuiko gokole bikone binene utarase magimabo ubakonye bali barwale to bagwendi tukolia lero nase Yesu asabiro na kwegena amen. Mwancho non tegerete malieta nengorukunga Pastor Ruben Oigara nkase tonali chingo chiagusi pogirango ya mata sakuru kwetago naboniga nonkora ndi muchio Nairobi ase omuchio murorongo ga kanisa gorukunga Hope of Glory Church nalo le mambingi antaragende kanisa nda chaka monae koletera mangana Nyasaye arago konye ako igolere bisieli akokorumanye ogwancha kwa Nyasaye ogumwa bwao litkolia lero lingana litu linene gotwa lirogete nga praying always gosaba amatukons gosaba otaligotiga ase kitabu kya Tesalonike litanganie ye Moise eli tangani sano orocherererwa ye 15 ibere gotayana saba motaligotiga timaite gose kwanya kwebori asole nga why birego tebaranga saba utaligotiga abantu abange bairete lingana ligo sabanga go bago sabenga kibagwate mechando yoka abantu bande banalire nga bago saba ekera barwalete lyoka abantu bande banalire bago sabarire bare kanisa lyoka abantu bande banalire bago sabarire bara matangoka nalyo konyoro munda abantu nga sa matanga nga abantu bane mito sabe osaba kerara matangoka lakini usiko bati umonto webuyo bugimabua enyomba mwaye akorara ataligo saba abande baragira bataligo saba abande bayimoka mambigo nga puru bagenda chigase bataligo saba lero intagete toligere liringana likoro kwanga saba utaligo tiga praying always omwancho motegera lione mambingi yantagete ngotebinga amalikonare ase Biblia mange sana agokwana obuya bogo saba amatukons ase kitabu gya Saburi orochererwaye emeronge 34 osege sieri ke emeronge 34 orocherere 10 ego tebaiga ndege tengo somera so unu weke gusia bwa sole Psalms 34 verse number 10 ego tebaiga chindo chinsae na chinyare kolemerwa na kobane nchara kolende abubako moligyo monene tiba kolemerwa kende gionsi kerekia marika kwanirega nga chindo chinsae chimaete gotwara usichimaete kowinda usichimaete koligia chingiti chinde chite chi kolenya machirie chibwate chinguru chonsi lakini marika ateberenga chinde chinsae asama tukande ngo ikachire chaburwa endagere go chaburwe nyama chikolia lakini marika ateberega balia bako moligyo monena matukons balia bako moligyo monena matukons emiretinga balia bagosa banyasaye amatukons marika ateberenga abantu abuo tibakoborwa kende gionsi kerekia yekero koligyo monene Nyasaye amatukonsi ekero kwego ligosaba amatukonsi go bwateri bagaligi ya mono wikera maya Nyasaye akoroberetie nekero tali gosaba Nyasaye goko bare mono sana na maya Nyasaye akoroberetie
oyo minto nekero gosaba kera lituko bogima bwao tibokoborwa mangana maya bogima bwao tibokoborwa morembe bogima bwao tibokoborwa masesenia bogima bwao tibokoborwa oborendi bwa Nyasaye bogima bwao tibokoborwa chira cha Nyasaye goikera nasore nataka ngosomera ebukunata eto share tkolia lero ayina kwanira. I was just setting the base. Ase kitabu kia Luka ege sieri kia ye 15:3 tosoma urucherero rutang'ani paka urucherero wa gatano kabiri toromo bayeno Yesu aruete igoro yo gosaba matukonsi ego kwana igasomo nubweke gusi Yesu akabatebye moreng'anio ngane bagwanerete kumusaba Nyasaye butambe ege songo yateba iga man ought to pray always. Ege swali yateba iga mwanadamu anapaswa kumuomba Mungu siku zote. Very powerful statement. Igo mwanya bantu otongire na Nyasaye, mwanya bantu omenye tokweana, mwanya bantu okorana na ndoboka, okomenya atabwati amasabo, okomenya atari gosaba omonto yeme chando ya ene menge nabwebe kenenga omonto omenye tatari koragera gosogo tuma kwaragera rero mambitori koragera ose kwaragera marogoba mambitori konywe chaye no mogati gosero ngori na manyabwari ose kwatara mogasomo gimotari koragera marogoba gwache korie ndagere nsinini oyo mintono ntegerete ndete ngote ngobo gimobwao Rwana afya yao gera bembe gorare obo mokoro osabo mokiro bantu batebenga omuntu ono morwaire omuntu ngikia mobera ngi gosikia bera nyarebe emechando nelinga tulikoragera buyama tukonsi na birigo na begeni batali gosaba. That's why Yesu watabanga netugwenerete mwanya bato tosabe amatuko os. Yo mintono ntegerete ndagete nchake na esabari ya lero yeri na ligoro kunga mwanya bantu tongire na Nyasaye mwanya bantu kogende kanisa kera litu kose Jumapili ose Jumamosi natakire egerie enaro yogosaba amatukonsi puna obugimobo tomenyete bebere tobwato otanyi oratie konyenda agera amatukonsi otie konywero ngoli otie konywe chae otie kolie bokima otie kolia endagere lieta otakire kolia orachake korea na benga bunekero gotika gosaba obogima bwao gobora abo botutukanu obogima bwao bora ichore mechando obogima bwao gobora ichore ebirero obogima bwao gobora ichore okoumata obogima bwao gobora ichore okwenyereria obogima bwao ni gobora ichore okwemurunganikera lituko abantu abange bamenye obogima bako na kwemurungania obogima bako na koitia obogima bako na kolera baboka bakolera barara bakolera basoka bakolera bairana bakolera esababu mbara abanyobo bisi bole maega kolige Nyasaye gosego saba Nyasaye nakere botenga Yesaka akabatebyo moreng'anio nebagwanerete komo saba Nyasaye botambe tibakwe mioyo otabirenga negwanerete abantu basaba Nyasaye botambe batali gokwe mioyo ndagete ngotenga mbuye gokwa moyo utatariro mwirio mbuye gokwa moyo gutagendeke butegete mbuye sometimes gokwa moyo gutagende gutara segete gosikiduka mata ari gosego kirugoraria lakini tokaneri gokwa moyo gosaba Nyasaye Yesu otabirenga nebagwanerete gosaba Nyasaye matukonsi batali gokwa emioyo abantu abanga batenga nche nakuro moyo matukano eno gosaba tindi gosaba omoyo no kure korara ntari gosaba naboka ntari gosaba gondegete ngotengo muikoyo kobwatire okweto moyo okoboko tari gosaba kwararo tari gosaba asoligerete nakon asoligerete nabe lakini ndete ngote biyo mintone mambi ya lero wokyo moyo osabe togendere kuchimate
orocherwa akabere akabora narenge omugambia se omochigete utasigete Nyasaye usetare ko yera muntu naso omochio yo narenge omoboraka ureko mochiera botambe ogoteba ngambere boronge asomo sirone umugambi olia asekero egeke tancha nyuma agateba asomo oyoye nonyenje tinsigeti Nyasaye osetindiko yera muntu kolende kiagero mubora koyo anda osirie ni mugambere boronge tacha kondosia ase ogonchichera botambe omonene akabora igwayo omugambi otari omoronge agoteba ine Nyasaye takubanyolera oboronge abachore baye bakomulera omubaso na obotuko. Very powerful statement. Aya namorokereriyo ayeso arekorokereria igoro yogosaba Nyasaye obotuko na mubaso. Igogosaba Nyasaye ngobwati jinza kibekire nga nechinsa getotakeiro sabe amarika tebire nga toganiriye komosaba Nyasaye botuko na mubaso. Uyo mintone ntegere ngotebya mangana yengenjo sana ragokonye obugima bwa bwensipi ogosaba amatukonsi ko community nga amatukonsi oyegerete gweke yase Nyasaye bantu batari gosaba Nyasaye eminete nga bantu abuo mbali na acha na Nyasaye batagete Nyasaye baro Nyasaye ngankende baro chinga bokonyi baro bari wase Nyasaye ndaite ngote binge kero montaru wale tego sekero montabu atabu ati afyengia gakorenga liko enda somo nyagitari omanyanga nchena ikira segete emechando mbwate timati bunande abantu oyorankonye no munyagitari emineti ngomonto oyo otwarire kerengera linga omunyagitari na bwato bomanyi gete aramanye emechando eraso muberone yagero mukiga tambokero tabanga nchebono ubugima bwane ncherando kitindiko kyangenda so munyagitari na bebwe kaine ngaso ubugima obwe gatomenyete ntoka ne rikorikoga na Nyasaye kera lituka so tabanga ubugima bwana obo iganta chetimbe kama ruane nsendere Nyasaye ndacheti nyimoke mabokane igoro ndangeli omonene ndacheti mo sabe Nyasaye ubugima bwane mboko bobuya ndacheti mo ligyo monene ubugima bwane mboko gwenera ndacheti nsabe Nyasaye tinkonyoro moremba sensei nandabere kenego tekitengo tebinga ekero gosaba Nyasaye gemineti nga kwanalire wekeya bosibwa Nyasaye amatukonsi emineti nga kwagunduire nga Nyasaye nere omonene okiregento emineti nga kwamanyire nga Nyasaye nere omokonyi yekero gosaba Nyasaye it's a very good sign nga kwagunduire nga Nyasaye nere omokonyo ntaketengo tebe nande kero gosaba amagani yao nigago ikeraniwa kero tali gosaba naboko twara amagani gete matuka mangari chi wish ale wishes na nchenko na kogania na nchenka nyete party yane abantu abangere bamenyete nga na nchenka nyete party yane na nchenka nyete engaki yane. Thank you so much. Na nchenka nyete Nyasaye anko na nchenka nyete iga sikia negeike baminto banendo likomenya soko ganye bisio banta bange bamenyira matukaya bakanyete bisio baro nyare boko gendie gali bate banege sio kiaye baro nyare bonyorire merememi ya bate banege sio kiaye baro nyare boga chire nyombengi ya bate banege sio kiaye nonye naye no bwate gesio o amwego saba Nyasaye nyonye naye okoboko kwa Nyasaye nkole igoro yawe mechando nelinga watigire gosaba Nyasaye barikato tebiriganga ntuwa bwate Yesu tebiri igoro y'abantu baberega iga okwane igoro yo mugambi gete gosomo ruotigete utale ko yera monto osota asigete Nyasaye barikato biringoa no monto nalenga olengo muboraka
baboroke babanyirenga n'abantu babwate mechando abantu basirira mugakoye umuntu abantu baganiri gukonywa wano mubora koyo igana abwate mechande mene sana abwate umusiro yo muchaete amaite ngono mubora kaninta mwakana kendengeli kera mbere munta yorandwani wano mubora koyo akamwanga omuruoti narega igana ero mugambi ito tikango ngenda ngambere kinekega umusiro nangakane kera mubora kagenda bwo mugambi yolia akachikumulira akaranga umuntu ebono mechando yo kachandike tenkia gonchanda kamuseri gende guchialia abengese tomenyete sakwenda obisi yo muntu wesogete bobe abakoligiringa bono mechando kiyandetera gaiga otebya abantu bali abasikali baye gosaba secretary bayenga umuntu imotebi ngonjandale mubora kolia kana konda bo muruoti olia otebigunga ngonjandole ogenda mambi oyira negosielinga ngochandoro muruoti ogenda mambi oyira negosielinga ngochandoro mugambi so akana kogenda ime ayaga tebanga tindiko kumoyo kera matenga nero bwate chinguru cyoko ngamwire kina kiane ngakanwesira yane gonko genda ngende pakaro senenche gomo bore ko yakana cheki na marika tanga kamwa go chakira lituko kogenda akagenda kera lituko bako mugambe oli agaja keboli naki kakinonye tinsigeti bantu nonye tinsigeti nyasaye umongino yo nchandire mono tigamukorere kerategete tai chando sie Yesu akarua akaboli ngaligeri ba minto omugambi yo utasigete nyasaye utare ko yera abantu rorama asenge nje yo mukibo mubora ko yare ko enda kirimambi komoboli amokonye mari gatebirenga Yesu agatabanga onyo mugambi otale ko yera muntu ochire oamuire komokonyo mubora koyo igwa asenge nchale ko enda kera lituko igonte ketengote minto nenga amasaba kera lituko nabwate chinguru chiae amasaba kera lituko ebisieri mbire bire igoke bitale goche ko yukaso bumwa bwao amasaba kera lituko ebikone mbire bire akorekana so buguma bwao bitale gocha okorekana igorale namaseseni yao gorale nobubuibu wao gorale nokugwena kwao gorale nogosemeria kwao asengencho otaligo saba kera lituko Yesu otebirenga abanyaboronge banyasaye bamwego saba botuko na mubaso asoro jerwa gatano kabere yakwana ngaki ngirolera yakwana verse 7 chapter 18 Luka yate bana yakwande biyega verse 7 ine nyasaye takuba nyolero boronge abachore baye bakomolera omubaso na obotuko ine nyasaye takuba nyolera abachore baye boronge bali bakomolera botuko na mubaso ige minetinga toise kwa mwako musaba nyasaye botuko na mubaso lilikuwa bokire botuko kitoro chia kubolire liko kona kweumata ukona kolenge na kinyale bolia skero beberwane ukona kolenge na kinyale banchanda orubolero akamarua onsolere nyasaye no eneseyemo oira norare nandi babyo bokerio taraja kakende akamarua onse olere nyasaye makwende meremo yao nandi bogasogati chinsagete igachike oigunga na kibono libagalia atokaiga oibachasegete olere nyasaye ogende meremo yao malikate birenga abantu bakwena ligosabenga kionsi emechando ekoendera gokea sebale emechando yomobora koyo oya erete asenge nchako litomokia bokogenda gosaberero moruoti na into emechando yeitogera ere ekeretora kore enaro yokogenda asenya sae botuko na mubaso twagenda twamosaba botuko twaenda twamosaba mugaso gotete ngotebi na bali buli chingongo jagusi onare gosaba botuko na mugaso nyonye n'abarogi bali bako baho koligeli bana na maisa mabe batagete ko koroganga kwagolire gari kwagajire nyombe ngiya kwagolire ngombe ngiya mabere gotagete ngotebinga emika yabo egokwa igama saba mangi guchese nyasaye gago ita chinguru choborogi
abantu boboire oborogi ase eng'encho bari gosaba matege ntokegerete abantu boboete abarogi mono boboete abarogi mono esababu neri naki toli gosaba botuko na mogaso omwe gosaba botuko na mogaso chinya ngao chiri chikoruma chabarogi gesono mwao kere marogoba ogocha ko bugari tukeri monyore chikweta makoli mekiagera amasabo nabwate chinguru choko kumia tegetengo molengani oyo mubwo muntu oyo masebu kolekoro kubuna Elijah kitabu kya Yakobo James 17 verse 18 ego kwana iga oyo minto non tegerete linganani liganene liya otobasa kwendale James 5 James 5 17 and 18 Yakobo isano orocherere rwaye rwa 15 na kabere na 13 Yakobo isano 17 and 18 eko kwana iga Elicha nigarengo monto weching'encho echimona intwe akasaba no mokianga embura tetwa na embura tiyatwa igoro asense asengakie miaka 3 nemetie 5 nomo akasaba na inde igoro ekalenta embura asense na ense ekama okwama kwae osikoli yo mintona mangana ina mangana echinguru sana nchakere komine sana ego kuana mangana manene sana nchakere komine sana na ogo sabakolia nchakere komine sana mepondende de kusia ebuku yakwani renga Elija nigarengo muntu gwikitabye chimamo na intwe agasaba no mokia ndege tonde ndeli korunga agasaba no mokia ndete ngobolinga no bwato mokibugo saba gosaba ori no mokia ebuku yate birenga umuntu okuruku Elija nigarengo muntu olenge buna intu no muntu bwate tabibuna ayo muntu biri no mukungu bunaye omuntu olenge igo bunaye lakini akamanyo bobisia bwogo saba Nyasaye malikago tena agasaba Nyasaye no mokia botuko na mogaso na malikago tena agasaba paka igoro egasieke mburati yatua ase myaka 3 nenusu gote tengo tebingelinga amasabo nabwate chinguru amasabo ya matukonsi amasabo yenga kiyonsi amasabo yomokia onyo muntu okoruku Elicha balikate birenga agasaba no mokia paka igoro egasieka emburati yatua ase myaka 3 nenusu wota pauti ya mwego saba omwego saba chinguru kiri kigo cyandete cyoborogi omwego saba emechandeliye woncho kana ine gontage tengo tebinga nabego ikomo elio yangire go ikomo elio emechande iyo abakongo bwangire koera asengencho otarasaba malika tebirenga Elicha kasaba kabisa no mokia emburati yatua asense asemia 3 nenusu nada agasaba nande mbuli agachaka gotua gontage tengo tebinga masabao akera lituko na bwate chinguru totiga gosaba imukige tambokero kolulero iga otebenga pasto iga ronte biringa masaba akera lituko na bwate chinguru amasaba akera lituko na bago chinchobo kimabwane amasaba akera lituko na bago igole bisieri kerente tokora nkomo lengani oyo masebu kuga iga nando yonde wo monto yomo obwate tu akairwa sechera olikoro kupita sigetabu kiyo gukora kwa batumu 12 nda mamu yo morgo tierode achagete go itaba batumu ba Nyasaye akababeke chera agaita Yakobo akachaka bwata na Petero namalikago tebange kera mu bwata akamubeke chera akamubeka Maria sata kera aganya anyenywe aba bwata niyo botuko bakomera na bagachaka gusaba
bagasaba nomokia malikago tebanga emerubeliero dabwate na Petero ekaera Nyasaye gatomo mu malaika obutukobolia akaenda ka tura Petero akamurusia sechera amatokea yaiga iga yanyarikanete asenge nchabegeni basabete ayo mwegeni okwende kanisa either kera Jumamosi wesekera Jumapili. How often do you pray? Mara karengo go saba oboge mabwa masabona kibole chinga kijinyinge gotoko ire go sengenya abantu abange bangete kuamba abantu abandire kisimye chicha omonto vera bolere korusa tato chia marago babaka saa 10 yeli mambi akona go chati aroche na liagendrete chinga kechi kwale go jitani ochake go saba kwale ko lebikone kisimye chacha tualete rero bago tebanga kwagorire credit chipoint chiabosa omonto akesime korusa 2 chabo tuko bagamba omosene bye ko kugamba abantu mangana ta yakwagacha bagamba baka saa 6 chabo tuko mambio omonto nene kerare gasi amaisa balirete mambio omonto kerare go sene kerasi ime skuru amaisa balirete esababu neri ngataraire esababu tararerete go basenge nyabo tuko bwaki asesi mime chinga kechi kwali go chibogolia ochake go saba Nyasaye kwali ko lebikone malikago tebana abegeni obutukobolie kere Petero abwatetwe bagachamo kurugolego tebanga Yakobo akabwatwa bantu mbali basabete akanyenyu no musumena agakwa ekere Petero abwatwa abegeni bakagundwa chinguru chamasabo bagacha amo bagachaka gusaba kere bachaka gusaba no mukyobo tukoboli babatanga Nyasaye no toro busubwa oga Nyasaye toko tosokia Nyasaye no rasese moyeito malikago tebana Nyasaye agatomo mu malaika akamubolia Petero kurwa sechera konta ketengo tebenga chinguru njire chinguru saba ni chogo kumia totiga go saba egeli go saba Nyasaye matukonsi kerora saba Nyasaye matukonsi omugaso Nyasaye no kubalere kerora manyigo saba Nyasaye matukonsi obuye bwa Nyasaye mbogotangane kerora manyigo saba Nyasaye matukonsi norori bisieli biko yokaso bugumabwa bitari ko igoka kerora manyigo saba Nyasaye matukonsi norra abana bao bakorereta bagosenigwa bagweta no nekiskuru bakonyera no nekigasi abantu malebegene toboro gibuna sita ali bugirango ya mata abantu basigete nabi abantu bangita kwenda sabaragoli bagenda sabanya nabi abantu mantenga kero kwenda somoro somonya nabi agokireke akobekere eliogogete akobekere elisigete ayebone bisiri bya obiko igoka abantu abutegete ngote byo go kumia abantu banarete kwenda sabaro ginabanya nabi ogende mechi ya borero ejira maragereri bana babo basome tibuya amachara gari semechi iyo bali munarete kwenda kuligo bokonya sabanya nabi nabaro ginabarogoli nkoreta moramarageria yasinga cheino narakwenda gusabanya Nyasaye naragwaka marua oso sabanya Nyasaye ogo saba Nyasaye gokoreta masesenia ogo saba Nyasaye goko igole bisieli ogo saba Nyasaye gokoreta kuwenigwa ogo saba Nyasaye gokoreta morembe kero ko naso munya nabi go somoragoli egenta gokoreta rekengene bitina okora gorogo tebina ki omongino oli ole muturogoro bwa oiga okobeke ereseriga nero gerete ngombe ya ega kwa bono kwaru abo kobitete kabisa tutaite kumukwani ikiagero umuragoli kwenda so umuragoli ogotebi go somonya nabi ogotebi no mungino oli muturugoli awo sibereserega nero gerete ngombe yaega kwa ono weichore bitina weichore ndamwamu weichore moko ikiagero gwachete koligyo bokonyi asata gwenereti abami ntobane mari kitabu tuwasoma kaligya Saburi 34:10 yate banga chindo chinke nabo chikwenda koligye ndagera chiaborwa lakini bali bako moligyo monene bali bagosaba Nyasaye botukona mogaso malikato tebinga tibako borua kende gionsi kerekia obuya bokorua se Nyasaye omorembe gokorua soko ligi Nyasaye obobui bokorua soko ligi Nyasaye yano botachiri bokorua soko ligi Nyasaye no eno kugwendigwa gokorua soko ligi Nyasaye
konde tengo tebinga okoligi Nyasaye nkobwate amaseni yae kero omonto atari gosaba igarare sana negento aretere twasenseye kero tari gosaba gokomenya abantu bali bakanyete party bali batari gosaba barare ne papas baretere twasenseye orare mono okumetinga kakinenje kaningi kebona nyareba bayikire kakinenje kaninga gache nyumba buneri kakinenje ka omwana one nasome kakinenje ka omwana one natware meremo wamwego saba amangana yoko na gotonera oko na kugania Nyasaye na bagokorera nako tebinge kero tari gosaba gokoba far away from your intended purpose here on earth. So there is your intended purpose here on earth. Elindo menye kerenga ke Nyasaye akoletere tansense yiga egeri gosaba tegetengwa noro cherere mestari ebera sebu kwa sekitabu ke okora kwa batumwe kerendange ochigokora Acts of the Apostle okora kwa batumwe 10 ochakerege orocherere otangani norwa kabere usogende kuchimate nabakonyoro omonto amoli kuri Cornelius monto igarengo monto bebisa kubinde ukiaso muchio Kaisaria malikata bango monto yo kanarite kosaba Nyasaye botuko na mugaso nanda anjete kokonya abataka anjete kokonya chintakana okonya abataka okonya ababoraka bantu baminto balero mba maiti kokonya bantu abo monto bugate ndagera okuruka paka oboro bwatigara gwatuguta gochimate litagachi nabana banyarebe muina baraire nchara bantu bande kwagende ba kwanywa maru kabisa mange kirwe 200 chiaera no mwana nale mata mo entakana oburire no anelibwe ya makotumia efe agende skuru hayibono gwake kubanga inchembu yande narago konya abataka saba nande narago konya abataka to basererare malikate biro monto koro Cornelius sekitabu kyo koro batumwa 10 orocherero tangani malikate ngo monto gare ngo monto muri kete Nyasaye olego saba Nyasaye botuko na mugaso olego konya abataka litukeri mu mareko Nyasaye kamworokera mugaso kati akamote Cornelius chisadaka chiao konyoko abataka ne chintaka na baboraka komote Cornelius ama sabali ago saba botuko na mugaso aikire bosibwa Nyasaye abeire kenyo libosibwa Nyasaye ndaga tenge ngento kerageranya igento Nyasaye konyora kumbe na masabo amasaba ali ogo saba kera lituko Nyasaye ngo cyaro yanyora to kwa moyo go saba toira nase kitabu kalikeruka malikago tabana umubara koli akagenda kera lituko muruti olitebe tikera litukale kogenda Yesu aliko tebanga nakira ababa nyaboronge ba Nyasaye toisoko muligi Nyasaye obo tukona mubaso tako to oboronge buita sobwangu Nyasaye tali kweba masabo togo sabo tukona mubaso gotobase kuirenga masaba ali osaba igaibire litukondire lima masaba agocha kwenyorwa Cornelius agasaba enga kiyonsi ogokonya abataka chintakana na baboraka tabosaba balikate birenga kera gendrete igo agokonya abataka ogosaba Nyasaye bugima bwaye bukabanga bwalenge connected na Nyasaye gwa kamarwa yense kera lituko kire marogoba kire mambie kera koboko saba Nyasaye litukeli mo mareko Nyasaye agacha kamote Cornelius ama sabalia oko na gosaba ainyoirwe bosibwa Nyasaye gonte ketengo tebingelina ki narago saba Nyasaye ama tukonsi kero saba Nyasaye ama tukonsi praying always leads you to your answers kero saba Nyasaye ama tukonsi gora senchera engiya gochia sama chibwao kero saba Nyasaye ama tukonsi gora senchera engiya gochio soko weni gukwao kero saba Nyasaye ama tukonsi gora senchera engiya gochia sobo buibwao kero to saba mebu kwemu menkoro ngora tora baruoti babere murutie omokoro ku Asa oyo mokoro ku Ezekia bali moko somese kitabu gia Isaia omonto koro ku Asa kera arwaleta magura ya bimbete malikayo tanga akaenda saba nyanabi akaenda saba ragoli
tajeti akonyeke finally agakwa omonto ndokoro kwesekaya ngoruoti o Israeli marika ko tabanga akarwara akabange no gukwa iri arwara tarange no gukwa marika ko tabanga agonchoka gochienya si agachaka gorigyo obosi bwa Nyasaye agachaka gosaba Nyasaye agasaba Nyasaye agasaba Nyasaye agasaba Nyasaye nande omo banio Nyasaye okoro kuisaiye konyochira asara omotebiringa ngokuogochia beka mangana obuya ne nyumba yao lakini mangana ayo tachie tia yegene agatebanga amasabo nabago chinchi bintu marigao tebanga agoncho Kenya si agasaba Nyasaye akalera Nyasaye agatuma isanda kama tebira na gachoma tebinga na omendire miaka 15 gonta ketengo tebinga amasabo ara koletera machibu agasobwango machibu ali akubulite uchande gitenga na kiko sene kikerabe ukumetia oreire burira buru walete munyagitale gotebiringa obwato burure bwenkoro ono nande bwachibu abeira bwabe ntoma etivone mechando yabeire menge wandoru walete gosenkansa gotebekire stage yaikire stage gete abandoru walete njera geto tamanyeti kumeti abarogi bandogire tomanyeti na kyoru walete musikono ole buya musikoru walete ukona gukubwaki bwake batanga ikona kuwaki bwaki rero gonta getengo tebingeli na ki amachibu naro asogo saba Ezekia arengange no gukwa agonchoro bosibwa yagacha kumulera Nyasaye akaiwa kama mente miaka 15 gonta getengo lengo gotebina ki ogo saba Nyasaye asege songo natebanga praying always is a covenant responsibility to all believers. Ogo saba Nyasaye negasi yakero mwegeni nande nogo chika Nyasaye chikire kera abantu bali bakoro kwa begeni basabe bataligotika bogima bwombo ko bwa kawaida ochake usaba kurulero mwako mugima na gotebiri tokomera no mwako moyia ora twaroboro lyo bonge sana abande baito tolega lera sengenje tuwa mwete ko saba Nyasaye nande ntorarosa nande ntogenderete konta ke tengo kolera bwonko gotebinga Nyasaye igorako seseni Nyasaye ligorako kolera maya konta ke teto tara kora nta ke tesabe nayo montoli orali ontegerete obwata magania wao obwate mechande go chandete obwate obokong boichira sole obwata maboli amange na kikira chikiranyale kane ntakete go saba nayo go saba gukwegena semambi ya lero oyo ntegerete oyo ndigiretie asora abuwe nyomba yao go sasora ndonsi tete go saba sengi nchamagani yao to sabango monene Nyasaye ito aseli ya Yesu Kristo na rambu ira mabokane go chia saba tegera libane bali bantegerete babwate mechando abande barabarweire bitanda byabo abande barabarure chinyagitali abande bachandegete mechando ao abande batabwati omolembe abande babolire njera bakoragera abande babolire njera bakandira abana bo school fees Nyasaye nasabire obakolere bikone Nyasaye okole bikone kwa menterete Ezekia miaka bali barwarite Nyasaye na baroba gweni buna kwa gwenete Ezekia bande bachandegete Nyasaye barange no gukwa toma mareka bao buna watu meta mareka ojia sechera wakaboli pita wakamurusia se ega sugunikia makweli tata na atagonye iromo ikabwa makweli wikaransere abantu bao ayoganye kwe na chikirenga toligokwa Nyasaye nale naye ayoganyete obugwe na chikirenga tolikobugwa kobokwa Nyasaye wikira sole ayoganyete kebegera koba kende kebengeli koba sole obuye bwa Nyasaye bwa wikire tata mbiyamunekera gwakonyira abantu bao biyamunekera kwasenira abantu bao biyamunekera kwagwenira abantu bao nambu yamunekera gwakwanira n'abantu bao nambu yamunekera gwasamiria abantu bao nambu yamunekera gwatalira abantu bao tigwaye gwabonena matukonsi nase Yesu Kristo tuasabire twegenete toteba amina amen biyamono motegera lione asante sana pastor biyamono Nagitinga omulgeri binantebe tinga tolentere Pastor Ruben Oigara na inche na ikira nilibago tebanga fulfill their urge and dream
Thank you so much, Diana. Asante sana. Nanje na iguli buya Ensoko TV. Asoko ngali bagali ya bane kuikira abantu baitu be Kingongo kyonsi kya Gusini ligana lya Nyasaye na bali Kingongo kyonsi kya Kenya. Nyasaye nero tubege tororo nengana ya Nyasaye nero bogima. Ngana ya Nyasaye nero kugwenigwa. Michando yonsi tubwate lichibulira selingana. Namanya. Igaba tegera libane nyagusabira umusubati yo Diana ne institution ya Ensoko TV asoko chanekerengere liekenga abantu banyasaye bayikiruninga lya Nyasaye kiremambi mbali batari ko nyara kwenda chikanisa asiki sababu chingiya igo Nyasaye ogwikire gwetere Ensoko TV yasabere nandete bya abantu abangenga Ensoko TV nerega mangana narama ya kiremambi tegerera Nyasaye baseni biya mono na bogo kogenda okwani abantu biya mono karaba kwani abantu bago bali bakoligeretia nonsima mbiabono biya monekerage. Asante sana. Nataka kukwania familia na sebale umusubati one Naomi Yanjama na abana bane bali babire nganjete oyo mokoro ku Favor Dolcas oyo ndokoro ku Saint Siva asebale bagendete kwero bali kwende kanisa Nyasaye bakolera maya n'abasiriki baito bali kinsamo kya murorongo bonsi pi bali mogo che kanisa bangete ko che kanisa ali murorongo ali mayaga ya Quickmart Hope of Glory Church mwalega niwekerage muike saa 3 kamili tuachakire service yetu ya prayer for 1 hour then tuchakawa first service from 10 to 11 then tuchaka another second service from 11 to 1 igo mwalega niwekerage n'abaminto bali muri kisamo cyagusi abasani bana abange morali ba pastor Nduso Evanis ugucha Pentecost Nyasaye kolera maya musani onibugo kumia mu pastor Kebiro Ugembo Deliverance umo Bishop Felix kuruali bugirange tago Nyasaye sizeni mu pastor Sanga Charles kuruali bugirango mate Nyasaye sizeni asemole n'abande bali ntakwana malieta abasani bane bose Kingongo cyagusi n'abali Nairobi n'abatakira maya Nyasaye bagalei nani Nyasaye banyole. Asante sana. Biya mono. Wako gendo bakwani. Asante sana. Kore no mwanchi to murigiri atiana mwanchiri umurandi nera nyarka wikase kansa yae nandu yando sia sore mambia bono genda gusesenigwa wikatwe nantu kubekera matera gusaba iru nyarko gusesenigwe mambia ya